Donald Trump said today that he estimates the chance of failure in the negotiations at 25%. And what is our assessment? We never make any predictions in advance. We know that we have arguments, we have a clear and understandable position, and we will present it. A lot has already been accomplished here during Stephen Witkoff's visits. The president mentioned this, and Witkoff spoke on behalf of President. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Mavyete niyandikire kwambiri pamene tikuyandikiranso kuti tafika kale kumakamaka ku Alaska ku America kumene kutafika kale kumeneko ndithu pamene tafika kumeneko ndithu achina Lavrov foreign minister wa Russia komanso ndena onse ndithu kumeneko ndithu afikako ku meeting imeneyi. Komano anthu makamaka ma war analyst, anthu amene amadziwa kupanga analyze kulongosola nkhani za nkhondo pamene ndithu iwowa akuifananizira nkhondo imeneyi, meeting imeneyi, especially meeting imeneyi ndi meeting ina yake mu history imachedwa kuti Yalta, meeting imene inachitika after World War II. Kunachitikatu kumenekuso meeting iso yofanana ndi meeting yake so yomwe iso ndi actually ndifaka nthaza mbiri mana kuti history repeats itself. History imazibwereza yokha. History is the best teacher. History is the best teacher. Pakati pano masiku 90 okha, miyezi 3 imakhala yatha, dziko sili kuyenda bwino. Anthu pachaka akumalandira salary katofu kokha basi. Yeah, the history is the best teacher. That's why tufuna tiyang'ane kuti kumene kuku kunachitika chani. Mu mbiri pa 1945. That's a long time ago. That's for I think 8 decades back. There, kumeneku after nkhondo ya ku Europe itatha, ma president amene ali very powerful atatu anakumana ndithu kumeneku mzinda kumeneku kunthu wa Yalta ku peninsula ku Crimean ku kachilumba kena kake kumene amakakambirana zokhuzana ndi nkhondo kuti tipange bwanji za peace kuti nkhondo ite komano kumeneko ndithu sizinaphule kanthu. Kumeneko president oyambirira anali amene anali kumeneko ma president atatu akuluakulu panali president wa ku America amene chani zina yake London, Franklin Roosevelt one. Kumaso ndi British Prime Minister amene time anali Winston Franklin. Kumaso ndi president wa Soviet amene zina yake anali Joseph Stalin. Ndezi ma president zimene zizi ndithu zinakumana kumene kuti zikambirane. Koma kumene kuku kunalinso deal yofanana naso imene ikufanana naso ndi Ukraine komanso Russia, yomwe kunalinso kuti asinthaneso malo, like malo pakhale swapping deal, like malo ena China komanso malo ena ku Russia akhauti atengedwa. Zimene zinakanika zinapangitsa kuti pasapezeke chani kumvana bwinobwino pakana sezinathe bwinobwino mene kucha. Ndeno komanso chinanso chimene chikufana naso mu nkhani iyi ndati nkhani yoyambirira ku Ukraine, Russia ndi Ukraine. Russia ifuna kutengera malo amene inatenga kale. Nthawi imeneyonso kunalinso issue, panalinso deal yonena kuti mayiko ena atengeso malo ena amene analandaso, zimene zinapangitsa kuti zikanike. Number 2, kumene kuku ndithu mayiko amene tikupezeka ena sanabwereko, amene ndi Poland choyambirira chimene chocho, Eastern Europe komanso China. Mayiko atatu amene wawa kumeneku ku meeting iku
sanapiteko kuti akambirane za peace deal. Zimene zikufana naso ndi pano pakuti Zelensky kunthu kuja sanafikeko. Zelensky sanapite. Komanso anthu ake sanapite. Zense napangitsa kuti makamaka kumene kuja anthu aja angokhala pasi angopanga decide kuti chingachitike njani. Nde Zelensky nkhani ndiona kuti kumalo kuja sanapiteko. Komanso nkhani ina ndiona kuti something remaining here. Yeah, I think that's it. Yeah. Nde anthu akuti nkhondo ati meeting imeneyi ikufanana ndi meeting ya Yalta imene inachitika mu 1945 imenenso mabig okhaokha anakhala nkumakambirana kuti tipange bwanji. Komanso mene mumu mabig ena sanabwere. Komanso mene mumu munakhuza naso ndi kusinthana ma territories malo kuti titenga malo awa titenga malo awa ndi zinavutabe ndithu mpakana peace deal sinateke. By the way, Trump anaiso ndi meeting yake ndipo anayankhulanso kuti ine ndi I'm 25% skeptical opposite ya optimistic. Skeptic munthu akakhala kuti ali skeptical ndi kuti mukudziwanso kaleko amene munapita ku school kuti skeptical ndi kuti uli ndi chikayiko sikuyembekezera mazatsa abwino. Very skeptic, right? Komano opposite yake imakhala very optimistic kuti uli ndi ukuona zoti kusogoloko ma results are opposite are positive arani apezekako. Ndi Trump ana kuti ine ndili 20% skeptical kuti meeting imene zitha bwinobwino. Why akuyankhula zimenezo? Chifukwa akuonanso makamaka zimene zikuchitika especially pa nkhani yokhuza ndi Ukraine and pa nkhani yokhuza naso ndi pa nkhani yokhuza naso ndi Ukraine komanso kusabwera kwa Ukraine, right? Malo komanso kusabwera kwa Ukraine zimene completely anthu zipangitsa kuti mina nkhondo ja ivutilepo kwambiri ngazikambirana bwanji. Okambirana bwanji pamene winayo kulibe. Akambirana Trump ndi ujeni. Pamene Trump yo okay, for example so komanso tingwanena kuti kumbali inaso ngati Ukraine alomuna akhala inuyo. It's like because it's like Trump ali mbali imodzi ndi Russia tingwerekeza. Like akamati Ukraine dabasi malo tango vome abasa atenga amene ndeno niyo iweyo khale okay. Sometimes for you to understand things, put yourself in their shoes, right? If you wanna understand zinthu zenu zake, you should just iweyo uzipange pretend kuti iweyo khale iwo mmene manena kuchicha kuti iweyo tangoyerekeza iweyo nakhala ineyo. Nakamva bwanji. Pachizongama na kuti put yourself in their shoes, right? Nde tingoyerekeza kuti iweyo ndi Zelensky. Mukumenyana. Ndi after mukumenyana ndezipezeka kuona kuti malo anu atengedwa. Mbali ine atengedwa. Ndezipezeka kuona kuti amene akufuna kuweruzani nuyo, amene akufuna kuweruzani nuyo azanena kuti hayiwe tangovomera basi ungovomera kwenako basi atenge. Like pamene popo ino muona bwanji ungovomera basi kuti zithe basi. Come on guys, iweyo ndine okay, iweyo ndiye timamenyana timamenyana momenyana mmoja nakutenga yana unavala chipunda chiswati tingoyerekeza chamavyete ndatenga chiswati chicha ajaji ine ndikuona kuti ngati mufuna milandu iyithe muvomere kuti chiswati ndatenga. Nde ajaji apeza kuona kuti akufunsa kuti akulu basi apapo inuyo kuti minake izi nkhani ingothetha tangovomerani basi chiswati chansiyire natenge. Nde ulo meeting ukukhala nawo ukathawako. Anyway, by the way, mwinaso tiyang'anenso mbali imene ndi mbali yokhuza ndi Ukraine kuti timvesese kuti iwo mbali yawo makamaka ndi yotani. Nde komanso tiyang'anenso mbali so ya Russia kuti why afuna atenge malo amene aja. Anyway, kumene atengako ndi kumalire kumene kundithu. Ndiye alwalira choncho ndithu ukafika pakana kuchani ku Ukraine kuchoncho koko. Chimene atengera yowa nchiona kuti especially afuna apange cover malo amene wawa chifukwa
Zelensky yu akukana kuti akukana kuti asajoine nawo NATO, koma iye akufuna kujoina Russia kuti usajoine NATO chifukwa abweresa mabarracks imene mumu mabarracks azipanga spy kwathu kuno, right? Nde Ukraine kuti ayi sizingatheke ife tijoinabe, right? Nde Russia I think malo kumene atengawa zozoti it's like in the distance yayikulu kwambiri. Nde yeah, it will be far kuti iwaja it's like ngasati akhangala atalekesa distance kwambiri ndi kurashako. Nde anyway mwinaso iwo ndi ma reasons yawo amene akuona zoti basi tisakhale tili ndi border kweni chonchi yayi kuna kuti kesa tatengaso kuti mwina make aneto akamaza patsana akamaza abwera ko zakhaza zoti ife tapanga. Nde anyway meeting imene situzoteka ipanga ikhala successful we don't know komano foreign minister wayankhula kuti iyeyo sangapange predict kukuza kuti itheka kapena sizitheka ayi komano iyeyo ali akukhulupirira kuti zizonse zikuyenera kukhala zabwinobwino. Guys, thank you so much. Nde mungakhala pomwe kufama update on the two tikupatsireni tione kuti zikhale bwanji kwinako koma nkhani nde ndi imeneyo yofanana ndi yota. Don't mind me kuti nabwesa ndi tururu. Bas history is the best teacher. Timangorenga from history. Tosefe timarenga timapangana kope zimene zimangochi timakhali history imangopanga repeat choncho ngasanthu fete makhanga kukhala kwathu ndikokopelana iniyo kuti mambe kuvala zovala fete murabwera patsiku la pasema munapeza anthu avala zovala. That's a copy. Imitation timapanga imitate, right? Kuti mziya mkhwachichewa ifete muna komena badula kwanthu amankwachichewa muna khana mabadula kusa China so bwezi mwankwachi Chinese muna khana mabadula kwamwe chakuti and something like that. So yeah, that's it guys. Thank you so much Malawian cameras. Kani bompo kuti ma update tipatsana. President Zelensky, myself, and maybe we'll bring some of the European leaders along, maybe not. It's I don't know that it's going to be very important. We're going to see what happens. And I think President Putin will make peace. I think President Zelensky will make peace. We'll see if they can get along. And if they can, it'll be great. You know, I've solved 6 wars in the last 6 months, a little more than 6 months now.